Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Hamren constituency arat Sarlongki Bey aphan kekroi atum an APHLC asong along kachepa-okdun. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik kachepatedunji aphan BJP asong pen bangphu kangvai along Hamren constituency arat apharman mate rat atum ning kachethenei abangphu Sarlongki Bey aphansi BJP asong pen ticket kepipedet ajok bang suri sose arat All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC asong along kachingbedun. Hamren constituency along non kedobom EM Mongol Sing Timung aphan rat atum ning kangsamsedet ajok puthot rat atum pen candidate kelarji puke Dongkamukam Ward Commissioner Sarlongki Bey aphan kangvaipon arat atum ning chethethipsi dolo. Bonta BJP asong pen ticket kepi Sarlongki Bey aphan kepipedet EM Mongol Sing Timung aphan kipirong ajok Dongkamukam Karbi Hemtun along Hamren constituency arat bang suri sose amuluk ning kangsamse chepaklang. Hamren constituency arat EM Mongol Sing Timung aphan ning ingsamselo pu pen puthot APHLC asong along chepa-okdunsi Hamren constituency along pen APHLC asong kehaiji angring thepik tanglo. Lasi non ye, ini oi bang la, ke non bang ya, Angtong sar ladak bang kukut lo. Ke neli bang ning arong la soselo. Nangtum anta la soselo. Athe, alangli Angtong sar nangthan na, oh, alangli ta Marathi atum pulo, latum ta Marathi pule Maharashtra lo, disardin. Latum along ta choklap si latum ta dui. Ke plus neli ta inut sports monit, neli ta do, contact do. Ke nelitum anta neta jirpo do, Nagaland pen ta do, Nagaland pen ta latum nangpui nangtum Karbi Anglong ta nangtum, isi nelitum ta Nagaland ateng lo. Sami nangtum kopilo buku, netum ke nening mepik Naga atum ke, netum ke, 1 year along ekdom 100% pen jongsi vang pulote netum ke 2% ke netum ke bang aphan pi. Uyo, 100 pen, 100% pen jongsi 2% bang aphan kipi pulote hala Nagaland arlo ke Boro dolang. Kuki dolang, Kuki do, Boro ka, belek lo. Boro lo mati. Eng hadak Nepali do, Karbi do, la 2% alongsi latum pachibongji, 98% latum che-en-e. Itum along ke koson lo, dak ke kopilo, dak ke 100% lo mati. 100 lote itum 30% along de. Bang si bisi longji. Ako neli dak kedamthe kalilo, dampiklo. Neli along ta mayok a, asong ahamphang ta do, ek din nangdun ta. Jongsi Karbi chingon bang, neli along nangdun Karbi Anglong. Konatsi parok ke-ong nang emek ni changrim changrim ne kachesong nang. Neli konatlo. Kola dak isi akam klemlo neli, ladak koson lo pupo, Forest Bazar along. Ladak Dongka pensi alangli, bichar nangkeklem. Eke neli haladak asap neli right pen kachesong nangkelongji akam do nangpipe. Ha, neli Karbi Anglong si phere ne. Damplutsi Longka arlo ala station parjot. Last daksi ne ahem alongsi chobong damdutlo pura bang nangkongsa. Taili a-right do. Neli chophai damde kopi pu ladak, neli self defense kethan dam. Self defense kethan dam. So-arlo atum aphan self defense kethan dam. An a-school tin le lut dam. Karbi ke ave si avelo. Eke along adim school kodam chit. Karbi a-subject ta, Karbi a-subject ta bang Bihari si nangthanset pulote English subject ke konatsi longlo la. Longdelo lake. Long masi longdelo lake. Last pusi non nangke, ining arlo chipi thit nangdelo. Hai si reng nang pulote, pupulang. Itum ta mo, alangli sar ningje son eso do, deta piso ini. Nama yon ra, angko, lembu atum ta, property atum ta, unde, bang nangcapture laplo, amin pilo. Konvanglo. BJP asong pen kache-o abang lalo, non, kikhi bom, Mongol Sing Timung kehai alangli kachari abang kechokche, kelang, pachetangte, kapangte, son dolo. La dokok apotsi nanglitum abangke, inut mesen asong just nelitum abangke ingvailo. Lasi hala kangvai along abangke, non BJP asong pen abangke, nanglitum alamthe, nangtum aning arlo alam abangke dengdedetlo. Nanglitum methang kemeji aphansi kangvailo ke mati. Pulotangte rat apharman si song ke karjap. Pulotangte haladak arat atum kopisi kar-i ma, halasi song ke arjap ni. Song si kethema, ma hala rat si kethema. Non abang dak theklong abangke song si themun dak lo. Rat atum aning arlo alam abangke arju dordedetlo. Lalo kedin nang theklong abang. Abangke si osi pini dak vanglo. Nelitum ning sampiklo neli. Lapen nanglitum pen kachethan kangtung abang neli jasemet abang laso. Nanglitum dak pini kedo-an aphan neli nangchechar abangke APHLC, kopine BJP laso abang neli kachechar, paphrang abang neli. Kachechar paphrang abang lahelo itum lake e-ok ebi isi. Itum khei isi. Lahelo neli kachechar paphrang abangke. Lasi neli Mo non aphi nelitum keklem kedam along arnam arni adak atur pen itum jongsi kemesen ani nanglelok lo tangte, lake BJP pensi kevang, halake ASDC pensi kevang pu labang neli ke chechak chilung labang ke. Itum e-ok ili isi khai isi. So, neli do lapen nelitum asong akamatha masi lahelo. Pini arni anta rong arlo ta nelitum hedi lason kethan thekpin na. Haladak son pudam tha, hala son son heram tha lason kethan thek nelitum ke. Rong arlo son nangtum chethak ri, chephong ri, lason nelitum kethan than. Mane nelitum angbong ke kachingki kachethan pensi kaiketa me aphrang abang ke dam nangji. Lalo lasi nelitum akemang abang lahelo. Jasemet abang ke ilitum emethang det longri arlo abang ke ilitum methang akhei atum. Karbi Anglong ahemphu ke ilitum helo mati. Karbi Anglong ahemphu ke ilitum helo sitame dak ke kelongdunde nai ta ilitum helo. Neli aphrang ta pupu BJP along keklemdun neli ta jirpo jirpi do mane jirpo jiro atum do. Nangtum mathatha. Nangli keklemdun, nang keklemdun abang ke BJP alongsi nang dolo chepangtangdunpiklo. Sitame nang ke kuti kethom phli a-contract nang longdun ma ko pu neli pudun lang. Sita Komol Jain atum ason, Marwari atum halason son sita contract akethe kethe kepi ke lason atum chechakdunpo. Mane nelitum akamatha abang lahelo. Mane ilitum dak Karbi pen ilitum arat inglong arat atumsi kechengsi abang ke long nangji pu abang. Dak avarsai kedo-an he. Lakha krepho Mahamaya constituency BJP arat atum vote thungaji an inghongdunsi non kevangji MAC election ahut kachepatedunji aphan abarim EM Lunsing Teron puthot MAC kilik aticket chepalongdunsi kangthum karne asai kedengpon. Bangso kangthum karne ajaimek kedeng lake Mahamaya along BJP aphan kekroi arat atum vote thungaji mate Karbi Anglong nangkelut adonri along an inghongdunsi aning cheparong pen ingthum arnedun. Lapen lason thakthaksi Den Arong lapen Sildhorompur along ta BJP aphan kekroi arat atum man kedo Karbi apoho pen archodun. Lasonsi Mahamaya Mondol Committee asai hem along an nangpalesi Mahamaya Mondol along klembang atum mesen pen archopon. Aphi thu amethang ahem an palesi kosonsi non iphong ongdung avote pen chepahaiji aphan BJP workers atum pen chingvai chingsai amei pedoponsi Mahamaya Mondol atum pen karcho amei mesen pen pachunpon. Mahamaya Homosti Mondol Committee pen chenglok Mahamaya arat pen ili pini ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan chorupik nangji, lapen te ladak ilitum local MLA Dorsing Ronghang sir akehai aphan chorupik nangji, alanglitum a-recommend pensi pini ke neli puthot alang ticket kachelongpon. Lasi neli ning aklong pen sita alanglitum aphan cheding neli. Lapen pini ladak ilitum vangbom vangbom pen pini ticket chevandet pen ilitum aphan welcome nangkuri jitu neli aphan. Pini ha parok pen chenglok ladak an ladak ni kachingsam kachitheklong do. Si non ke kali Mahamaya Homosti pen abang ke nelitum haipon pen abang ke neli ladak pensi nelitum angthek chetheklong longlo. Lasi ningkan phongbong nelitum jitu Bharatiya Janata Party asorkar, Doctor Tuliram Ronghang CEM chodet pen itum la long koi ra throk ahomosti jitu rat aphan kelangpon, scheme amokha kapachetangpon. Laso ajoine pen pini Karbi Anglong arat ta BJP aphan aning kachingsam do. Lapen non kevangji sitame ning chethe long koi ra throk ahomosti ta BJP a-candidate aphansi pahaipon-etji lapen la nanglitum media along neli choningri junji abang lahelo. Pini Karbi Anglong arat sita nanglitum ning aklong pen Bharatiya Janata Party aphan hon tha. Athe nelitum keklem kedam non theklonglo nanglitum ta. Rong ajo punoi, tovar punoi, lang punoi, me punoi. Pini Kendriya Sorkar pen asoni nangledet, Rajya Sorkar pen asoni nangledet. Karbi Anglong Autonomous Council non nelitum a-CEM dode sangse keklem. La-an kapachetang apot nanglitum anut kaprek, kaprek a-party aphan mathari pusi nanglitum media ajugedi rat aphan kachiningri. Lakha krephli Korkanthi constituency keparlo Mekve Ingleng arong lapen Jengrongpi arong arat non MAC kilik along APHLC asong pen kachotoidun Daniel Teron aphan chophaponsi archopon. Bangso kachophapon lake non kevangji MAC kilik along Congress, BJP lapen kaprek kaprek a-party aphan ning kachethe kavedet ajoksi non APHLC asong henlo khei lapen longri apharman karjappi lapen kemesen ajoksi APHLC asong Lakha krephli Korkanthi constituency pen kachotoidun Daniel Teron aphan chophapon pen archoponlo lapen non kevangji MAC kilik along ke APHLC alongsi la rongni arat ke cherap chetodunpo puta klardak pen hadak arong arat atum pen lamchak chepidun. Lapen aphong aphong BJP atum Peace and Development amen pen rat aphan nangkachongthui ludunver nangnelo puta bangso amei along chethanpon athe nonke khei longri kacheraikom nangji aporlo. Lasi APHLC aphan pahaivek nangpo puta hadak arong arat atum pen thanpon. Lapente non iphong kilik ke APHLC pen BJP si chedanpo lapen APHLC si haivekpo puta Daniel Teron pen pachinipon. Ladak kachesong pangtang nangma? Ladak kachesong pangtang nangma? No separate electoral roll. No separate electoral roll. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Election ke non pining election non iphrang non pin penap anvetlo. Laso election along ke netum paharlen la Rongni pini a-meeting alam ateng kardun chini ateng te neli ke non phoi ke to sarjan si pahaidun vekpo dan pahaidun vekpo. Lake neli dung neli arnam ateng lo pasi neli ning teng sampiklo pahaivekpo la-an. Kopi pusi APHLC asong aphan ning kangsamlo laso aphuthak pachini tha te. Laso aphuthak ke mo pen ta thanlo sar atum ta neli karju kachini ateng te mane imina kelongri chinghon aphan lapen te ephrang kejoi kiri aphan. Lasonsi neli kachini. Aphrangsi labangso a-news kelang kadokave aphan choro parpiklo. Lapen pini dak nelitum Malong Ari mate Tekelangjun, Jengrongpi arong lapen Mekve Ingleng arong. Dak neliphan nangkedeng ajai mek padoponlo. Labangso along sitame Bakpani Left Wing polling station tame sengponlo, lapente so-arlo Women Wing sitame sengponlo. Lapen nelitum ongdung alam labangso pini chethanponlo. Lapen non ahut kevangji 2022 MAC ke election, council election ke nelitum APHLC pensi dak lakha 14 Korkanthi constituency pen kehaivekpo lapen ongdung a-vote pensi haipo. Lapente neli kachedanji ke ASDC pen ta kali, Congress I pen ta kali, lapen komatne independent pen ta kali. Neli kachedanvekji ke BJP pen akehai Raju Tisso sar pensi neli chedanvekpo lapen neli alangliphan keparemvekpo, neli haivekji. Ongdung a-vote pensi neli haiji. Lapente neli hailo tangte Karbi Anglong aphan lapente Korkanthi arat aphan neli kemesen akam klemponpo, alangli keklem non ningkan pho klemlo sitame pameta netum ching ongdung atum chethanponlo alangli keklemkle akam si ongmunak. Alangli klemkle pinat ladak Jengrongpi arong punon lapen Mekve Ingleng arong punon chethanlo je sakuri inut ta long abang ave. Alangli kepini a-ot dolo. Sitame kopi pulo pi-un-edet ke, kopi a-EM lo. Lasi neli pameta chechakponlo, neli jongsi nang-ingni long tangte Korkanthi ongdung ariso ejang atum kaporhi kedo atum sakuri longvekji. Kita neli chechakponlo. Koilamati Congress I aphan ning kachethe atum pen pherangke amei kangnipon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Kidu Bey arong along pherangke amei kangnipon. Koilamati pen Congress aphan ning kachethe atum pen kaningjepon non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election Nilip pen kachepatedunji abang Semson Ingti aphan vote piponpo pusi klardak pen pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ticket pangdakdet pen aphi political ning kachethe asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kapangnidun longji aphan kachesik kachedang dode sangse asonsi thekponlong. Lapuson apor ahut Koilamati along Congress mate Nilip pen Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kachetoidun along Semson Ingti aphan vote kipiji aphan chesikponpo pusi pherangke amei along pangdakpon. Nelitum Kidu Bey arong along nelitum labangso a-program mate laso akam ajai mek nelitum klempon nangkok, dampon nangkok ke lapuson henlo. Nelitum Kidu Bey arong ningkan ano ni labangso sorkar BJP along, Pavitra along nelitum dodunlo, thakdunlo. Sitame nelitum aphan dak Kidu Bey arong aphan puke tovar lapen lang lapen nelitum osomar kebi kethe atum lo kacharli atovar avarsai nelitum aphan nangkelangpon lapen nelitum thang ason ahin ta nelitum sakori bakori nathu ahin ta dak nelitum Kidu Bey arong arat ke inutnat aphan ta sakori kipi theklongle lapen kam jam asavar ta nelitum aphan kipi thangta theklongle apotsi nelitum dak Kidu Bey arong arat ke la alangliphan abangke BJP pen abangke nelitum ke vote pi thekthelo pusi dak nelitum Kedube arong arat neli Kedube arong gaonbura hoi ahin pensi neli pen amatsi labangso alam pachini daklo mate pajulong daklo. Apotsi non pen abangke nelitum aphan labangso party, labangso party pu abangke nelitum pudamde. Mothote nelitum aphan labangso election aphrang aphrang non nini thom lo jo, la tovar lapen lang komat ma nelitum aphan nekanghon lapen nelitum aphan nekipi abang aphan alingsi nelitum abangke la rong isi rat hoi penta nelitum abangke alangliphan abangsi Nata aphan ta nelitum abangke vote pipo. BJP aphan abangke nelitum ke vote pi thekthelo. Pensi vang neli NDF along Mohila Vice President lo, lasi NDF along kedo un ahut ta neli isi ning kethe amde ke NDF ke mane independent. Lasi non nelitum along ladak Koilamati along Sar Semson Sing Ingti alangli ticket chevanlo, lasi neli ning chethelo alangliphan, nelitum aphan keduk kelak atum aphan nelitum aphan nelangpo. Lapen nelitum Koilamati aphan ta kam neklem pipin pu. Pu ning kachethe pensi non neli NDF pensi irisi non lapu Sem anat, Semson Sing anat vanglo. Lasi non la, non pen abangke nelitum ke nelitum a-group do-o. Lasi labangso non pen abang nelitum labangso Sem aphan abangke nelitum ke Congress pen nelitum kam klem pipe mepo. Non pen abang la sar aphan abangsi nelitum support lo, nelitum NDF nelitum a-party do-olo, lasi la mohila atum anta nelitum la sar aphansi support laplo.